you andiyayeka mna le business xa izawuba nee-challenges wenza njani so that ukwazi uba uphinde uqhubekeke? Ndiye ndimane ndizikhumbuza sisithandi nge-start uba ndiyayiqalela nto le business yam, and also what is my end goal, ukuba ndifuna iye phi njengoba ndiyiqalile le business yam. Ndihlale also ndiba consistent ukuba amane ndi-advertise kwi-social media, and as well as uba nee-challenges endiye ndibhekane nazo apha kule bhizinesi andiziviwe as uba ii-setbacks, izinto eziza kundimisa against ndingaqhubekeki noshishini lwam, but ndizihoya ngento zokuba zibe zii-lessons, ziyandifundisa. Which is a beautiful outlook, nyani ke. If you look at the challenges that ozifesayo ke in any path, in any business, if uzijonga as bazi lessons, ikhona into ozayifunda and uzawukwazi uba namandla ukuphinda uqhubekeke. And then ungathi yeyiphi eyona nto ibalulekileyo, like one of the most important factors that xa uyi-small business funeka leni into uyigcine and ifuneka leni into uyenze? Ungathi xa uadvisa looking at ijeni yakho, ungathi wena yeyiphi eyona nto ibaluleke kakhulu ebhizinesini, ngakumbi xa ungusomashishini osemncinane? As a small business owner, ibalulekile indlela oyimaneja ngayo imali yebhizinesi. That is very important, the management of imali. Ukwazi uba le income unayo uzayibreaka down kanjani, ii-expenses zakho zikangakanani, ii-savings zakho, and as well as uba mhlawumbi you also invest kwibhizinesi yakho, uyazi uba le income unayo also enye ipart yayo iya kwi-investments as well. That's most important. Another aspect that is usually interesting and ndifuna ukuyibuza from people that are in business, how do you strike a work-life balance? Like ukwazi ukwenza ishishini lakho but still uphile ube ngubuhle onobomi obungeyo business. How do you strike that balance? Okay, so striving la balance your personal life yam plus also my work, I set up my business working hours. So ndiyazi uba from Monday to Friday, 8 hours, and for like my personal life. My friends cannot get a hold of me, my family cannot get a hold of me. I'm also just focusing on the business yam. And then outside of the business hours, then I'll have time for myself and as well as ichomizam. But my friends and family is gonna, I make time for them in the weekends. So in the weekends, and the savings do at all, it's just for my time for me, nichomizam, plus also my family. Beautiful. I think ibalulekile that discipline, because if you don't create it, ikhona ezawo, like you're gonna end up focusing too much good business or you're focusing too much good life. So I think that's a nice balance that you have there. And then when it comes to umntu mhlawumbi ocinga uqala ibhizinesi ngoku, ungathini xa advisor nanku ukhona uthi naye uyanqwenela ukuqala ibhizinesi, uyafuna ufana nawe, ungathini xa umcebisa, zintoni amakazigcine okanye amakazazi about starting that journey? Just start. Makayiqale le business, and eqala le business yakhe makenze sure that yena unayo i-capital enough yokuqala le business. Makangalali nee-business ideas esoloko nje imkentezela entloko, makayenze ayifezekise, and also azithembe ukuba uzawuyenza le nto. Makazithembe ayiqale le business. Okay. And I think one of the areas that is small businesses ezikhalazelwa kuyo yindaba ye-customer service, ne? Small businesses don't treat customers kakuhle. How do you build a relationship with the customers zakho uqinisekisa into yobana zimane zibuya back qho zi-satisfied? Uba ngumntu onyanisekileyo, honesty ibalulekile as a business owner. Uhlale ungabi ngumntu onobuxoki. Yiba honest ukuba mhlawumbi ubumxelele i-customer yakho, sorry, uba i-order yayo izawufika in 3 business days, and then i-end up ingafiki na 3 business days. Don't lie and say uba hayi iyeza, hayi kuze kwatsha kwacima. Tell the truth. Naxa isupplier ithe yenza ezi zinto zazisanda ukugeza, i-delivery idileye, tell the truth. Tell i-business yakho, i-customer yakho uba kwenzeke oku nolu hlobo. And that way, bazawumane bebuya beqhubekeka. And another important thing is discounts. Create discounts. For example, mna ndithengisa iinwele. So I know my customers know uba after a customer has bought 2 weeks, they have 20% or 50% off on their next purchase. And as
bekhona ke well, I call them the quarterly sales, your abo Valentine sales, Easter sales, winter sales, spring sales, as well as Black Friday. So loo nto iyayazi uba icustomer yakho uba ehleli nje uyaseyva, useyvela ukuba ukhona ubuhle, Beautified by Buhle uzawuba ne-special, they're going to have 30% off or 40% off and all of the hair that is available. All right. And as we go towards a close, business yakho unqwenela ukuyibona iphi, like in the next 5 years when you're projecting future, unqwenela ukuyibona business yakho indawuni, isenza njani, iperforma njani? Beautified by Buhle uzobe ene-branches nationwide. Beautified by Buhle will be a salon available not only at Queenstown and Port Elizabeth, since I'm currently in Port Elizabeth, but as well as Durban, Cape Town, Johannesburg, Mpumalanga, Bloemfontein, you name it. And Beautified by Buhle focus only on ukubreda natural hair zabantu nokuthengisa inwele, but also there will be other services like wig installations, and as also a spa section apho umuntu can get pampered, relax, for my foot massages, body massages, and facial massages. All right. Please give us contact details zakho ke Buhle, so that if umuntu mhlambi wants to support your business, wants to buy from your business, ukufumana njani ndawuni, like in terms of contact number. Okay. So for calls no WhatsApp, ndiyafumaneka at 079 452 8582. Ndiphinde 079 452 8582. Ndiyaphinda ndiyafumaneka nakuFacebook at my main account, which is Buhle Bendalo Phambaniso. Naku-Instagram ke ukhona at beautified_by_Buhle. No TikTok ke sinaye ke singu-Beautified by Buhle. It is at Beautified by Buhle. Thank you so much, Sisi, for coming through. It has been an interesting conversation. Siyabonga. Ndiyabulela kakhulu sisi wami. All right, Kimpulapho of Ghana Community Radio. That was Ubuhle Bendalo Phambaniso ephuma pha Beautified by Buhle encokola nathi ke about ishishini lakhe. And if you want to find her, uyakwazi ukuthi umfumane ke mntasekhaya from 079 452 8582 and support her business. All right, right now we are going to be taking a song. Please don't go anywhere.